Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorí onora beggún bála asó. Alhamdulillah, añí dase bála así. Aijja añára lesson number 16 loire házir óiyi. 30cán English and Burmese speaking ore saiyum buli acá gorí. Onora beggún dase cúndor gorí saiba buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añára 1 lombor mazé saiyum de, What is this thing called in English? ဒါကို အင်္ဂလိပ်လို ဘယ်လိုခေါ်လဲ။ Yíanoré English mazé ki hoó, hoilla gorí dhake? Yíanoré English mazé, e sissánoré English mazé ki hoó dhake, ki hoó, en hoilé, What is this thing called in English? ဒါကို အင်္ဂလိပ်လို ဘယ်လိုခေါ်လဲ။ Éilla gorí hoó no. Añára 2 lombor saiyum de, How many language can you speak? Tuñí hoówa báca loi dase hotábattára hoói faro, hoói zano? En hoilé, မင်း ဘာသာစကား ဘယ်နှစ်မျိုး ပြောတတ်လဲ။ Tuñí hoówa báca, tuñí hoówa báca loi hotábattára hoói faro, hoói zano? En hoilé, How many language can you speak? မင်း ဘာသာစကား ဘယ်နှစ်မျိုး ပြောတတ်လဲ။ Añára 3 lombor saiyum de, I speak a little language. I speak a little language. ကျွန်တော် အင်္ဂလိပ်စကား နည်းနည်း ပြောတတ်တယ်။ Añí English hotáre ekka ekka hoói fari. Añí English hotá ekka ekka zani. En hoilé, I speak a little language. ကျွန်တော် အင်္ဂလိပ်စကား နည်းနည်း ပြောတတ်တယ်။ ကျွန်တော် အင်္ဂလိပ်စကား နည်းနည်း ပြောတတ်တယ်။ Añí English hotá ekka ekka hom hoói fari. En hoilé, I speak a little language. Éilla gorí hoibo. Añára 4 lombor mazé saiyum de, Don't worry about it. Don't worry about it. အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီး မစိုးရိမ်ပါနဲ့။ Tuñí éçe yíanor babute, yíanor babute ki no goijjó, sinta no goijjó. En hoilé, Don't worry about it. အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီး မစိုးရိမ်ပါနဲ့။ Añára 5 lombor saiyum de, Please speak slowly. Hoilé galor bútore gorí beggúne gorí hoó, buzí no fare fán. Éttomma de hoó de, Please speak slowly. ရှင်းရှင်းပြော၍ စကား နည်းနည်း ပြောပြပါ။ Mehermani gorí hotáre aste aste hoó. En hoilé, Please speak slowly. ရှင်းရှင်းပြော၍ စကား နည်းနည်း ပြောပြပါ။ En hoibo. Añára 6 lombor mazé saiyum de, Sorry, my English is not quite good. ဝမ်းနည်းပါတယ်၊ ကျွန်တော့် အင်္ဂလိပ်စာ အရမ်းမကောင်းဘူး။ Sorry, kóma gorí do, búl gorí, búl óiye añáttu, añáre maf gorí do, añí ferecanit así beci. Mane, añí dase English hotá bála gorí hoói no fari, añí English hotá bála gorí no zani. En hoilé, Sorry, my English is not good. Añár English dase ki no beci bála no. Yíanolla bóli añí dase ki gorí beci ferecani gorír. Sorry, my English is not quite good. ဝမ်းနည်းပါတယ်၊ ကျွန်တော့် အင်္ဂလိပ်စာ အရမ်းမကောင်းဘူး။ ဝမ်းနည်းပါတယ်၊ ကျွန်တော့် အင်္ဂလိပ်စာ အရမ်းမကောင်းဘူး။ Añí dase beci ferecan óiyi, beci sinta gorír. Añár English dase beci ki no, bála no. Añí dase English hotá bála gorí hoói no fari, ótolla bóli añí beci sinta gorír. En hoilé, ဝမ်းနည်းပါတယ်၊ ကျွန်တော့် အင်္ဂလိပ်စာ အရမ်းမကောင်းဘူး။ Añára 7 lombor mazé saiyum de, You look very handsome. You look very handsome. မင်းက အရမ်းချောတယ်။ Tuáñre saite beci cúndor lage, beci bála lage, beci saite cúndor lage. En hoilé, You look very handsome. မင်းက အရမ်းချောတယ်။ Añára 8 lombor mazé saiyum de, You have good pronunciation. You have good pronunciation. မင်း အသံထွက် ကောင်းတယ်။ Tuáñr abas nela re, tuñí uggúa honó uggúa sagalum foror, word foror, yar beci cúndor gorí abas nela zainnó, spelling gorí gorí. Éttomma hoibo de, You have good pronunciation. မင်း အသံထွက် ကောင်းတယ်။ Éilla gorí hoibo. Añára 9 lombor saiyum de, Are you sure about it? Are you sure about it? မင်း အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီး သေချာလား။ Tuñí yíanor babute sóiyi né? Tuñí yíanor babute sóiyi né? Sóiyi hoibá né? Yían ki sóiyi, yían golti? Tuáñr sóiyi né, hoto saddo dekíle သေချာလား, hoibo no? မင်း အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီး သေချာလား။ Éilla gorí hoibo. Añára 10 lombor mazé saiyum de, Are you certain about it? မင်း အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီး သေချာလား။ Certain mane óilde sure, íba óile kudhailla no. Are you certain about it? မင်း အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီး သေချာလား။ Tuñí yíanor babute sóiyi né? Yían ki sóiyi, yían náki golti? Éttomma tuáñttú fusár lodde, yían ki sóiyi náki golti? Sóiyi né, de dekíle, Are you certain about it? Tuñí yíanor babute sóiyi né? Éilla gorí hoibo no. Añára 11 lombor mazé saiyum de, You have a nice voice. You have a nice voice. မင်းက အ အသံကောင်းတယ်, tuáñr abassán, tuáñr zubannán, tuáñr abas dase beci, beci cúndor. Eén hoilé, you have a nice voice. မင်းက အသံကောင်းတယ်, tuáñr abas beci cúndor, beci bála, eén hoibó no. Añára 12 nombor mazé saiyum de, how much do I owe you? How much do I owe you? ကျွန်တော် မင်းကို အကြွေး ဘယ်လောက် ပေးရမလဲ။ Añáttun tuáñre hodún baikká thiañ, mane hodún hozzore diya foribó. Eén hoilé, how much do I owe you? ကျွန်တော် မင်းကို အကြွေး ဘယ်လောက် ပေးရမလဲ။ Añára 13 nombor mazé saiyum de, who opened the door? Hone dorozagán kúillil? Eén hoilé Borma hotá mazé ki hoibó? တံခါးကို ဘယ်သူ ဖွင့်ခဲ့တာလဲ။ Dorozagán hone kúillil? Ene añára 14 nombor mazé saiyum de, where is the museum? Where is the museum? ပြတိုက် ဘယ်မှာလဲ။ ပြတိုက် hoóde, museum hoóde ki hoilé, endilla ki historical, endilla cultural, artist, endilla ekkán museum mazé dase, endilla ki America mazé, Holocaust zennán niki asé, nar modde endilla rajniti goijjé, endilla bodda bodda neta ókkolor historical maincór sóbi ókkol dase, ére dase thaki diyóre lage. Yían dase zibon bór ekkán monot táke fán sobok, mane, ei yían hoibó de museum. Toi ella gorí huá foré de thík añáráttu, where is the museum? Museum án hoçé? Eén hoilé Borma hotá mazé ki hoibó? ပြတိုက် ဘယ်မှာလဲ။ Añára 15 nombor mazé saiyum de, what's her name? What's her name? Íbar nam ki nam? သူမနာမည် ဘာလဲ။ Íbar nam ki nam hoilé, what's her name? သူမနာမည် ဘာလဲ။ Añára 16 nombor mazé saiyum de, how did you get here? How did you get here? မင်း ဒီကို ဘယ်လို လာခဲ့တာလဲ။ Tuñí eçé keéngorí aiccíla? Tuñí eçé hoilla gorí aiccíla hoilé, how did you get here? မင်း ဒီကို ဘယ်လို လာခဲ့တာလဲ။ Añára 17 nombor mazé saiyum de, what are you talking about? What are you talking about? မင်း ဘာကြောင့် ပြောနေတာလဲ။ Tuñí ki hoódde? Tuñí kiyór babote hotá hoódde? Tuñí kiyór babote hoódde hoitó gile, what are you talking about? မင်း ဘာကြောင့် ပြောနေတာလဲ။ Añára 18 nombor saiyum de, does he work abroad? Does he work abroad? သူ နိုင်ငံခြားမှာ အလုပ် လုပ်လား။ Íte bairor decór mazé, naingan gram mazé, naingan za mazé ham goré néki? Eén hoilé English mazé ki hoibó? Does he work abroad? သူ နိုင်ငံခြားမှာ အလုပ် လုပ်လား။ Añára 19 nombor mazé saiyum de, have you locked the door? Tuñí dorozagán tala mari félaiyó né? Tuñí dorozagán bondó gorí félaiyó né? Eén hoilé, မင်း တံခါး ပိတ်ခဲ့ပြီလား။ Borma hotá mazé ella gorí hoibó no. Añára 20 nombor saiyum de, how much should I pay you? How much should I pay you? ကျွန်တော် မင်းကို ဘယ်လောက် ပေးသင့်လဲ။ Añáttu tuáñre hodún don sa, hodún diya foribó. Mane, eén hoilé, how much should I pay you? ကျွန်တော် မင်းကို ဘယ်လောက် ပေးသင့်လဲ။ Añára 21 nombor saiyum de, do you trust me? Do you trust me? Tuñí añáre biccác goró néki? မင်း ကျွန်တော့်ကို ယုံလား။ Tuñí añáre biccác goró néki? Do you believe me? Ella gorí hoi faribó no. Believe loi, trust loi eki mani. Biccác gorón. Añára 22 mazé saiyum de, 22 nombor mazé, how do you know that? How do you know that? မင်း အဲ့ဒါကို ဘယ်လို သိတာလဲ။ Tuñí yíanoré hoilla gorí zano? Tuñí yíanoré hoilla zano de? Eén hoilé, how do you know that? မင်း အဲ့ဒါကို ဘယ်လို သိတာလဲ။ Añára 23 mazé saiyum de, is it far from here? Is it far from here? အဲ့ဒါ ဒီကနေ ဝေးလား။ Yían dase yiántu dure néki? Yes, issán, mane, yían dase untú dure néki kiyá? Eén hoilé, is it far from here? အဲ့ဒါ ဒီကနေ ဝေးလား။ Añára 24 mazé saiyum de, when is your meeting? When is your meeting? မင်း အစည်းအဝေး ဘယ်အချိန်လဲ။ Tuáñr meeting hoótte? Tuáñr meeting hoótte hoilé English mazé ki hoibó? When is your meeting? မင်း အစည်းအဝေး ဘယ်အချိန်လဲ။ Añára 25 mazé saiyum de, how much does it cost? How much does it cost? အဲ့ဒါ ဈေး ဘယ်လောက် ကျလဲ။ Yíanor dor hodún, mane tuñí ekkán sis loi yíanor dor hodún, yíanor price hoto hoilé, how much does it cost? အဲ့ဒါ ဈေး ဘယ်လောက် ကျလဲ။ Yíanor dor hodún foijjé, yíanor dam hodún foijjé hoilé, ella gorí hoibó no. Añára 26 mazé saiyum de, where do you plan to go? မင်း ဘယ်ကို သွားဖို့ စီစဉ်ထားလဲ။ Tuñí hoçé zaibolla plan goijjó? Tuñí hoçé zaibolla plan laikkó, sizin gorí laikkó. Mane, añára 27 mazé saiyum de, What's the password? What's the password? စကားဝက ဘာလဲ။ စကားဝက ဘာလဲ။ Tuáñr password ki? Tuáñr password, mobailor password ki? Eén hoilé, what's the password? Añára 28 or mazé saiyúm de, did you clean it? Did you clean it? မင်း အဲ့ဒါကို သန့်ရှင်းရေး လုပ်ခဲ့လား။ Tuñí yíanoré sáf gorí felaiyó né? Tuñí yíanoré sáf gorí felaiyó né ki? Eén hoilé, did you clean it? မင်း အဲ့ဒါကို သန့်ရှင်းရေး လုပ်ခဲ့လား။ Añára 29 or mazé saiyúm de, do you have a suit? Do you have a suit? မင်းမှာ ဝတ်စုံ ရှိလား။ Tuáñttu wézung asé né, suit asé né? Eén hoilé, do you have a suit? မင်းမှာ ဝတ်စုံ ရှိလား။ Añára 30 nombor saiyúm de, how do I turn it on? How do I turn it on? အဲ့ဒါကို ကျွန်တော် ဘယ်လို ဖွင့်ရမလဲ။ Yíanoré aññí keéngorí kúliyum, turn mani óilde kúlon. အဲ့ဒါကို ကျွန်တော် ဘယ်လို ဖွင့်ရမလဲ။ Yíanoré aññí keéngorí kúliyum hoilé English mazé ki hoibó? How do I turn it on? အဲ့ဒါကို ကျွန်တော် ဘယ်လို ဖွင့်ရမလဲ။ Thanks for watching this video. Please follow the Facebook page to get more videos. Onora beggúnoré beca beci cúkuriya. Video wa saiyón de yíanolla bóli onora fottí zone asé, video wa share gorí diban. Kiyólla bóli hoilé oinno báiyain de yó English and Burmese speaking oré cíki farifán. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.